สวัสดีครับ le. Teˇ pawˆ le le hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ g'aˇ jehˇ nyi hpehꞈ htaꞈ pa taw le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ ve le, dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a shuˍ htaꞈ g'aꞈ te ve le. Nyi ma a loˍ le, nyi ma taˇ peˬ hk'a shuˍ g'aꞈ te piˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ nyi le, yaꞈ shawˉ suhˍ naˍ liꞈ hpaˆ kaꞈ aˉ hk'aw lo tawˆ la leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw hpawˇ ห้วยบก k'oˆ kuiˬ awˬ ngaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ biˇ la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi kuiˬ awˬ hk'e pa ni jeˇ ehˉ ngaˇ hkeh hk'e ceh g'a sheˍ le, ngaˇ hkeh ceh le laꞈ taw k'aw heˆ ve, chi awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yoˬ le. Ngaˇ biˆ paˍ chi awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ k'oˆ laˇ, awˬ fiˍ lehꞈ paˍ k'ehˉ kaꞈ maˇ ve mehˍ le. Chi ve teˇ maˬ tiˉ g'a ve le, chi ve laꞈ mehˍ paˆ ve teˇ maˬ le. Chi ve te leh biˆ ve ngaˇ hkeh g'a le, ngaˇ hkeh awˬ yehˬ ehˉ maˇ uiˍ laꞈ taw k'aw heˆ ve, chaw paˉ ve maˇ vaˇ laˇ mawˬ le, awˬ paˍ lonˉ a lawˬ ve chi k'o, chi awˬ hk'e awˬ paˍ lonˉ a lawˬ ve mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˇ maˬ hpehˇ a ve le. Chaw paˉ kaꞈ nyiˇ maˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e nawˬ hui maˍ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e le, ngaˇ biˆ paˍ le, ห้วยบก lo ngaˇ biˆ la ve, chaw ngaˬ nu paˇ teˇ moˍ biˆ haˇ ve law le. Co paˉ awˬ taˍ loꞈ la kuiˬ awˬ oˇ ve naˇ anˬ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ tawˍ kuiˬ teˇ hk'aˇ law chaw ciˉ maˇ le. Kaˇ hk'a co-e maˇ ve oˇ lawˬ hk'oꞈ tuˬ chaw paˉ maˇ mawˬ kuiˬ teˇ hk'aˇ le, baˬ kuˬ kuiˬ co maˇ mawˬ cehˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ chaw ceh maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ co taˍ loꞈ la kuiˬ law k'o, hk'aˬ nyi g'aˇ maˇ cawˬ le, co hpawˇ mvuhˇ cha tsuhꞈ jaˇ leh. Hk'e k'o hk'e, co paˉ ve le, co paˉ ve k'o shu guiˇ kuiˬ te ve le, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ, iˉ kaˆ hehˉ guiˇ kuiˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ hkawˇ gawˬ ve k'ai yaꞈ maˇ te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, shu maˇ guiˇ tcuh leh, hk'e te leh chaw ceuˬ caꞈ maˇ maˇ mehˆ law k'o awˬ hk'e, liꞈ hkawˇ zuhˆ ehˍ sha ehˍ deuˇ ehˍ te leh chaw maˇ jaˇ le, iˉ kaˆ hehˉ la ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ nyi ma loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te piˇ la ve le. Chi awˬ maˇ vaˇ laˇ mawˬ le. Biˇ lonˉ kaꞈ ngaˇ maˬ baˬ keu a ve, maˇ vaˇ laˇ mawˬ. Haˉ kuiˬ guiˇ kuiˬ daꞈ le. Taˇ vaˇ kaꞈ le, chi chaw hpawˇ k'o, mvuhˇ cha kaꞈ maˇ chiˆ le. Suhˆ cehˬ hawˇ chehˇ ve, miˇ yaˇ suhˍ laˇ leh ca haˉ la kaꞈ hpehꞈ ve le, awˬ ti daꞈ ve naˉ. K'o, chaw paˇ k'o biˇ lonˉ baˬ keu guiˇ kuiˬ, biˇ taˍ baˬ keu a leh, zuhꞈ shaw a kaꞈ hpehꞈ le, mui shaw a hpehꞈ le. Mvuhˇ cha baˬ, yaꞈ hk'aˇ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, mvuhˇ cha coˇ pawˆ loꞈ e pa taw leh hk'e hk'a ceh mvuhˇ cha tsuhꞈ ve yoˬ le. Oˇ hpawˇ nyi le chaw chehˇ ve, co paˇ awˬ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ la chehˇ kaꞈ cawˬ law le. Co paˇ awˬ caˇ caˇ la kaꞈ hpehꞈ mehˍ le, caˇ tuˬ hk'a lehꞈ te hawˇ ve yoˬ. Co hpawˇ k'o, a suhˉ htaˇ leh meuˇ teˇ pawˆ laˬ ve awˬ pa taˍ hpiˇ, a laˬ teˇ kiˉ luˇ luˇ ve teˇ hkeh g'a ve le. Teˇ nyi hk'e te leh, pa ni yehˇ teˇ hpaˍ g'a ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e pa ni yehˇ ceh tiˉ g'a sheˍ mehˍ le, biˇ lonˉ kanˉ maˇ te laˇ mawˬ sheˍ. ครับ วันนี้ก็มาตามรักคืนใจนะครับ ห้วยบกนะครับ วันนี้ก็คนเยอะพอสมควรนะครับ หน้าอ่างก็พอมีอยู่นะครับ แล้วก็ข้างๆ นี้ ข้างต้นมะม่วงก็เยอะอยู่นะฮะ หน้าอ่างเยอะนะ ฝั่งซ้ายหน้าห้องน้ำนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่ด้านในนี่ก็ไม่ค่อยมีคนนะครับ แต่ว่าก็พอมีอยู่นะครับ มันจะมีช่วงระยะห่างเนาะ ข้างในโน้นก็มีอยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในก็มีอยู่ วันนี้ก็ได้แล้วสี่ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะฮะ ค่ำๆ จะจัดให้ดูนะครับ ว่าได้กี่ตัว อันนี้ก็นี่นะครับ ใช้ไฮเกรดนะครับ 2 ขอนะครับ ตอนนี้ได้ห้าตัวแล้วนะฮะ อันนี้ตีไปโน้นนะครับ 2 ขอตีไกลแต่เงียบนะครับ อันนี้อีกอันหนึ่ง ซ้ายมือนี่ตีใกล้ๆ นะครับ เดี๋ยวเย็นๆ จะรายงานนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ Yaꞈ nyi le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˇ biˇ ve chi hk'e ceh g'a ve ceˇ. Chi awˬ pa dehꞈ deˬ mvuhˇ cha k'aw e laˇ-oˬ ve ceˇ teˇ pawˆ teˇ. Pa dehꞈ deˬ-oˬ ceˇ, pa dehꞈ deˬ-oˬ le, mvuhˇ cha k'aw guˇ e laˇ-oˬ ve ceˇ le. Chi awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve le, chi le awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve. Ha lehˬ ve k'o naˍ hk'awˇ piˇ piˇ yoˬ. Ngaˇ biˇ g'a leh yaꞈ nyi. Hoˇ boꞈ ve ngaˇ ceˇ, cawˬ a tcuhˇ uiˍ teˇ hkeh naˉ le. Cawˬ hawˇ ve awˬ, chiˇ chiˇ ve le, chi le uiˍ lehˬ kaꞈ teˇ hkeh nyiˇ hkeh cawˬ law le. Uiˍ jaˇ awˬ maˇ heˆ. Heˍ le, pa dehꞈ deuˬ te a ve ceˇ le. Heˍ le. Ok le. Ngaˇ biˇ g'a ve ceˇ le. Haˉ. Chaw huˉ e laˇ ve ceˇ mvuhˇ ca tcuhˇ jaˇ leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ. Chaw awˬ te te ve le.